أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال عليه الصلاة والسلام: أتحب أن يلين قلبك وتدرك حاجتك؟ ارحم اليتامى وامسح رأسه وأطعمه من طعامك، يلن قلبك وتدرك حاجتك. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "أتحب أن يلين قلبك؟" Handakkah engkau, jar Rasulullah, supaya hatimu itu menjadi lunak? Hati ini lamahan. Hati ini penuh rasa kasih sayang. Hati ini kada pangarasan. Nah, kemudian pulang, "وتدرك حاجتك", selain hati kita ini menjadi lunak, menjadi rasa kasih sayang ada, kada pangarasan, dan pulang, "وتدرك حاجتك", bahwa engkau akan mendapatakan hajat engkau. Apa yang handak kita pinta lawan Allah Ta'ala, Allah mengabulakan. Di antara amaliyahnya apa? "ارحم اليتامى." Kasih sayangilah, ujar Rasulullah, akan anak yatim. "وامسح رأسه", dan usaplah kepalanya. Arti usap kepala ini simbol daripada kita menunjukkan rasa kasih sayang kepada anak yatim. Anak yatim ni urang yang kakanakan balum balig, abahnya meninggal. Balum balig. Amun sudah balig misalnya, apalagi beisian anak, abah mamanya kadada lagi, nah tu kada masuk daripada anak yatim. Batasnya belum mencapai usia balig. Kalau lakian mungkin di umur 15 tahun, itu batas dengan umur. Kalau binian sekitaran umur 12 tahun, atau ketika inya 9 tahun sudah datang apa, haid, meskipun belum 12, tapi 9 tahun usianya datang haid, nah, maka dikategorikan dengan anak yang sudah balig. "وأطعمه من طعامك", dan beri makanlah anak yatim tadi dia dengan طعامك, makanan engkau. Artinya apa yang kita makan sama kita memakani lawan anak yatim tadi. Artinya ketika kita mungkin menggaduh atau beistilah bahasanya nih, meolah panti asuhan, itu bahasa yang mandi paham, menggaduh beberapa anak yatim. Nah, kemudian ketika kita menggaduh anak yatim tadi, usahakan apa yang kita makan, maka itulah kita memberi makan jua lawan anak-anak yatim tadi. Amun kita makan nasi iwaknya iwak patin, nah, usahakan sama, diusahakan meskipun kada banyak. Jangan sampai kita makan iwak patin, anak-anak yatim tadi makan sapat karing. Kecuali inya betagih, handak itu, handak itu, liur inya handak itu tuh misalnya. Maksudnya jangan sampai ada perbedaan mencolok dari yang kita makan dengan makanan yang dimakan anak yatim yang kita gaduh, yang kita gaduh, yang kita pelihara. Ketika kita sudah kawa melaksanakan akan hak anak yatim tadi, maka يلن قلبك وتدرك حاجتك. Niscaya engkau akan mendapatkan hati ikam ni menjadi lemah lembut, menjadi lunak, penuh kasih sayang. Dan pulang selain itu, apa aja hajat yang engkau kehendaki dengan Allah Ta'ala, niscaya Allah Ta'ala mengabulkan. Nah, ini daripada fadilah orang nang merawat atau menggaduh anak yatim. Di hadis lain baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Man dhamma yatiman baina abawaini muslimaini ila ta'amih wa syarabih hatta yastaghniya anhu wajabat lahul jannatu albattata." Ujar Rasulullah, siapa yang menjamin kehidupan seorang anak yatim, seorang anak yatim dijamin kehidupannya, yang ditinggal oleh orang tuanya yang muslim, yang muslim, dengan memberinya makan minum, hatta yastaghniya anhu, sampainya sudah bisa mandiri, sampainya sudah ganal, usia balig tadi tuh. Bukan hanya makan minumnya, pendidikannya kita perhatikan juga. Kawa kita, mampu kita kaya itu, apa jaminan dari baginda Rasul? Wajabat lahul jannah. Orang nang kawa menggaduh anak yatim, memelihara anak yatim, satu orang aja, makan minumnya dijaga, pendidikannya diperhatikan, dengan tanggung jawab yang bujur-bujur, sesuai kita melaksanakan dengan hak-hak anak yatim tadi, maka jar Rasulullah, wajabat lahul jannah albattata. Inya ini wajib, jaka bahasa kita, dipastikan, Rasulullah bapandir, akan masuk surga tanpa ada keraguan, dengan jalan memelihara, menggaduh, maasuh akan anak yatim walau seorang. Makanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dikenal dengan julukan Abul Yatama, abahnya anak-anak yatim. Sebab luar biasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau masih hidup, kasih sayangnya dengan anak-anak yatim ini sangat luar biasa. Kenapa? Sebab di antara faktor yang menjadikan Rasulullah sangat mencintai, menyayangi anak-anak yatim, karena sidin waktu lagi halus jua yatim. 2 bulan dalam kandungan mama sidin, Sayyidatuna Aminah, abah Nabi tulak ke negeri Syam untuk berdagang, berusaha untuk menafakahi bini lawan calon anak. Nah, ketika dalam perjalanan di Madinah, garing nang membawa umur sampai meninggal. Rasulullah belum lahir lagi, masih 2 bulan dalam kandungan. Yatim sudah Nabi. Arti yatim tu urang nang kematian abah, nang inya belum balig usianya lagi. Nah, kemudian ketika sudah tiba saat melahirkan, mama Nabi, kemudian di umur 6 tahun Rasulullah meninggal sidin, mama Nabi meninggal, yatim piatu ngarannya, abah uma kadada. Nah, ini semua adalah hikmahnya bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mendidik lawan Rasulullah bagaimana rasanya menjadi anak yang yatim. Sehingga ketika beliau melihat akan keadaan anak-anak yatim, rasa kasih sayang itu memang 100% sidin curahkan. Kenapa? Ya, bahasa kita tuh, aku bahari waktu lagi halus nang kaya itu jua, yatim jua, kada nyaman, kada gagampangan, jadi anak yatim. Makanya luar biasa kasih sayang sidin lawan anak-anak yatim ini. Mun kawa menggaduh anak yatim dengan kasih sayang, pendidikannya diperhatikan, wajabat lahul jannah albattata, niscaya ujar Rasulullah, urang itu urang nang masuk surga pasti, bahasa kita mintu tuh. Misalnya pang guru urangnya kada tapi penyumbahyang guru, pulang nilai. Atau urangnya kada tapi pemuasa guru, kayapa guru, masuk surga aja lah guru, karena inya menggaduh anak yatim. Nah, barakat inya menggaduh anak yatim, walaupun seandainya waktu itu inya belum tapi penyumbahyang, belum tapi pemuasa, barakat menggaduh anak yatim dan barakat daripada sabda baginda Nabi, suatu saat Allah akan memberikan, membukakan pintu taubat lawan inya. Pintu taubat, lalu kada handak lagi meninggalkan sembahyang, kada handak lagi meninggalkan puasa. Itu asbabnya diolahkan Tuhan tuh untuk bertaubat. Jadi kada menutup kemungkinan, kada menutup akan fadilah ini hadis. Kalau misalnya inya kada penyumbahyang guru ai, rasa kada mungkin masuk surga. Maka mun urang kada sumbahyang tu ka neraka, iih bujur. Tapi ketika urang nang kada penyumbahyang, kada pemuasa, minimal banar misalnya ketika sakaratul maut inya bertaubat. Ayo, adakah nang handak menghalang-halangi nang kawa menghalang-halangi? Jaka bahasa kita, ujar Allah Ta'ala, tasarah unda ai. Ya kah? Biar inya sepanjang hidup kada penyumbahyang. Ini bukan menyuruh kada penyumbahyang atau membujurakan urang kada sumbahyang lah. Ya, artinya bahwa kita tetap berpegang itu dengan rahmat dan kasih sayang Allah. Ini fadilah urang nang menggaduh anak yatim. Misalnya kada penyumbahyang, di mana tetamunya hadis nang wajib masuk surga lawan menggaduh anak yatim, penyumbahyang kada, puasa kada. Di mana tetamunya guru, bingung nah. Tetamunya tuh di pintu taubat kena. Ketika inya masa hidup misalnya kada penyumbahyang, kada pemuasa, lalu ketika handak meninggal dunia, Allah bukakan di hatinya, Allah berikan taufik hidayah untuk bertaubat. Ya Allah, ulun menyesal nah. Banyak kada puasa, banyak kada sumbahyang, ulun bertaubat, baampih handak sumbahyang, handak puasa. Kemudian umur sampai meninggal, tapi meninggal dalam keadaan bertaubat dan berniat handak sumbahyang, handak puasa. Siapa nang kawa menangat nang kaya itu? Barakat menggaduh anak yatim tadi, ada-ada jalannya handak salamat tuh bahasanya. Cuma ulun kada membujurakan atau mendukung urang nang kada sumbahyang. Tatap kita sumbahyang, ya kah? Tatap puasa. Kalau baalasan, unda bisi panti asuhannya anak yatim, banyak banar tabungan unda, ya kah? Bah, kada papa mun unda kada sumbahyang, kada kawa. Tatap wajib sumbahyang. Sumbahyang, puasa itu kewajiban, kan? Menggaduh, memelihara anak yatim pun jua kewajiban bagi urang nang mampu. Fardu ain, fardu kifayah ngarannya tuh. Sekampungan kada nang perhatikan anak yatim, sampai inya kelaparan, sampai pendidikannya terbengkalai, badosa sekampungan. Badosa sekampungan. Bakanak yatim piatu, miskin pulang. Maginnya ai perlu banar kita perhatikan. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, ujar Allah Ta'ala. Kam tahukah urang nang mendustakan agama? Baagama tapi seakan-akan kada baagama. Meskipun inya melaksanakan hak-hak lawan Allah Ta'ala, sumbahyang, puasa, bayar zakat, itu kan hak lawan Allah Ta'ala kita. Haji, umrah bagi nang mampu, hak lawan Allah Ta'ala. Tapi ketika hak lawan makhluk Allah Ta'ala kada dilaksanakan, padahal inya punya kemampuan, ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Kam tahulah urang nang mendustakan agama? Ya tadi tuh, baagama tapi nang kaya urang kada baagama, dicap oleh Allah Ta'ala urang nang kada baagama. Nauzubillah min zalik. Apa itu? Fadzalikal ladzi Yadu'ul yatim. Urang nang mendustakan agama itu adalah urang nang menghardik. Arti menghardik tu bisa ditafsirkan bahwa kada peduli dengan anak yatim nang inya itu mampu dan kawa untuk memeliharanya, membantunya. Atau tidak ada rasa kasih sayang lawan anak yatim. Ulun handak membantu, guru ai, nang ada ja rumah tangga ulun bilang Sanin Kamis. Hah? Makan daging, nah pas bulan Rabiul Awal nih hanyar temakan daging ulun, guru ai. Mun baistilah nungkar kada kawa jua. Anak ulun ja 11, guru ai. Misal nih takana gancang. Tiap tahun betasmiah, tiap tahun betasmiah. Kaya apa, guru? Jangan handak manyantuni anak yatim, anak ulun ja bilang kada kesantunan ulun. Misalnya nih. Bukan berarti kita tidak punya kewajiban. Kewajiban kita nang lain apa? Kasih sayang nang kita tunjukkan lawan anak yatim tadi. Kasih sayang, kada kawa kita membari duit, ya mengasih sayang inya barang. Ulun ni bisanya, guru ai, melajari Al-Quran aja pang. Mun bari duit kada kawa, lajari anak yatim tadi baca Quran. Kada usah babayar tuh. Gratis nang ai nyawa. Asal mau turun aja atau unda mendatangi nah tuh. Belajar nyawa, ya kah? Mun inya koler turun, datangi, kada apa-apa, bauyuh kita. Apalagi misalnya mamanya anum. Pulang nih. Maksudnya minta bimbing jua mamanya, minta lajariakan. Ih, mana pikiran. Itu daripada luar biasa posisi anak-anak yatim di dalam agama kita, agama Islam ini. Allah sangat memuliakan, menyuruh kita hambanya. Rasulullah sangat memuliakan, menyuruh kita sebagai umatnya mengasih sayangi minimal banar amun kawa itu tadi. Nafakahnya kita perhatikan, pendidikannya kita perhatikan. Jadi sungguh beruntung orang-orang nang berkecimpung dalam urusan dunia anak-anak yatim ini. Allahu Akbar deh. Masya Allah. Di Kalimantan Selatan kan pian tahu Bupati Tanah Bumbu tuh, ya kah? Bapak Haji Chairul Azhar, ayahanda tuh. Istana sidin olah, kada panti asuhan. Ratusan anak yatim nang dimakani, sekolahnya dijamin gratis. Kada, ratusan jua nang S1 sudah, S2, sampai nang begawi, mulai lagi nang inya lagi halus ngitu digaduh. Han, untungnya tuh lah di pintangan situ tuh. Kita nih itu tadi pang kada kawa lawan duit, kasih sayang barang ada kaitu nah. Nya kadang mungkin karena mencari perhatian, kadang kita lihat ada sebagian anak-anak yatim itu nang caka bahasa kita Banjar pina nakal pinanya itu, jangan jua disambat nakal, kada boleh. Kalau pina jadi doa, inya mencari perhatian, kadada kuitan nang memperhatikan inya. Nah, terkadang kita di situ kada sabarnya, kena tasangiti kah napa kah. Ingatakan ketika kita melihat anak yatim itu, bayangakan, oh, ini anak kesayangan Rasulullah, itu aja tuh. Wanilah kita menyangiti. Ini anak kesayangan Nabi. Nah, kayapakah kelakuannya, ya kan? Tunggal di kita dibimbing. Mun ada kita lebihan rezeki, bari inya. Jangan bepilih. Jangan bepilih apa, guru, maksudnya? Mamanya itu tuha kah anum kah? Sama kaya itu nah. Ih, ini kasih sayang bebeda. Imbah mamanya nang pina anum, uma, perhatikan banar, cium taner. Sudah nang pina tuha kada tapi heran-heran. Apa maksud itu leh? Nah, itu di antara kita ketika handak ingin hati kita ni lunak, arti hati lunak tuh nasihat mudah menerima, ya kah? Rasa kasih sayang ada, yalin hati ngarannya tuh, lemah lembut. Mun ketika kita lawan anak yatim ini kasar, kadada rasa empati dan simpati, ya kah? Lalu hati ini karas jadinya. Karas tuh nasihat kada masuk, sumbahyang kada khusyuk. Banyak jaka umpama Sebuah kaca hati ini anu debunya ini tabal banar. Disintari itu mentol, sintar itu kada nambus, karasnya hati itu. Nah, jadi mun handak hati lemah, lunak, rasa kasih sayang, kemudian hajat dikabulakan, itu kasih sayangnya anak yatim. Ulun kaya ada hajat, mudah-mudahan guru ai hajat ulun kabul. Handak bejual anu guru ai tanah. Kada banyak pang duitnya tuh ya, mun dihitung-hitung sekitar 300 miliar pang mun payu. Ujar. Tanah batu bara nih. Bagus, undang anak yatim. Hah? Sumbayang hajat. Inya kada bisa berdoa, kita atau guru nang memimpin, imam nang memimpin baca doa, anak yatim berdoa, apa habar? Urang nang Allah sayangi, kekanakan makhluk nang Rasulullah cintai, inya maaminakan, kabul hajat. Jadi sumbayang hajat tuh apa, berbagi dengan anak yatim tuh jangan mahadang tanah payu, lambat. Lambat mahadang tanah payu, mun tanahnya sudah payu, basa pulang. Nah, kita bahajat tuh ya sudah. Kiaui anak-anak yatim, beri makaninya, amplokinya, ya kan? Hajat kita ganal 300 miliar, banyak duitnya. Mengeluarkan duit misalnya 10 juta saking bacaraan, badikit banar. Dan kita yakin sebagaimana hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa tudrik hajataka." Ikam akan mendapati hajat ikam tuh kabul. Jaka bahasa kita, bawa anak yatim ni nah berdoa, bawa. Jadi Allah Ta'ala tuh kada memandang kita nang berdoa, memandang anak-anak yatim nang kita himungi hatinya. Himung kalau dikiau ke rumah misalnya nih, diberi makani, diamploki pulang duit, himung hatinya. Nah, himung hatinya ini nang meolah Allah Ta'ala ridho lawan kita, meolah Rasulullah ridho lawan kita. Lalu ketika kita meminta, oke jar Allah Ta'ala. Payu tanah nyawa jar Allah Ta'ala. Apa habar? Hah, banyak banar duit 300 miliar ngitu. Tukarakan kuaci, hibak Samarinda. Mun kuaci. Qala alaihi salatu wassalam, "Ittaqillah haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Ittaqillah, artinya bertakwalah engkau kepada Allah, haitsuma kunta, di mana pun ikam berada, bagaimanapun keadaan engkau, takwa kepada Allah. Ini meningkatkan daripada takwa kita, bahwa nang ngaran takwa itu tidak hanya ketika kita berada seperti saat ini di masjid nih. Arti takwa itu kan melaksanakan perintah, menjauhi larangan. Terkadang takwanya kita ini masih lagi tergantung sikon, situasi dan kondisi. Ini jujur kita, kita berataan lah. Ulun, pian, itu tuh. Ketika kita di masjid seperti saat ini, mungkin nyaman takwanya kita. Ya, kaumpama takwanya di mata kita, kadada nang binian buka aurat di sini, kadada kalau. Kawa kita takwa. Hendak bebacaan, berataan orang, masjid ini tujuan hendak beribadah. Nah, keluar dari masjid, nah, kemungkinan takwa kita nih tidak sekuat di dalam masjid tadi. Keluar beberapa langkah dari masjid, melihat sudah ada bebinian lewat berkendaraan, batang paha terbuka, baju kentat, singkat pulang. Kayapa takwa mata kita? Sebagaimana ketika mata kita di masjid, nang kita lihat nang baik-baik haja, mampukah ketika keluar dari masjid tadi menahani kita dari memandang hal yang diharamkan? Amun talihat kada papa, talihat. Talihat tuh kada singhaja. Talihat kita berdiri keluar dari masjid, berjalan, kalinya lewat binian nang buka aurat tadi tuh. Nang batang paha kelihatan, bajunya kentat, bajunya nih. Ya kah? Talihat kita, astagfirullah. Sudah kada berdosa lawan kita. Al-ula laka wa tsani alaika. Jar Sayyidina Ali, pandangan ikam melihat pertama itu, itu Dimaapakan. Bahasa kanakan tu rezeki ikam. Wasani alaika. Mun ikam maulangi, membuliki pandangan, nah, dosa sudah lawan kita. Dosa sudah. Mun waktu pertama melihat, ima inya belewat atau di hadapan kita, kita nang bemata menjaga nih, jangan memandangi. Talihat pertama tadi kada berdosa. Nggih guru ai, ulun kada melihat nang kedua. Pandangan pertama tadi ja ulun cuma kada bapijim. Nah, cangangi harus lawan celeng-celengnya, ya kah? Nah, berarti takwa kita masih belum lagi. Haitsuma kunta itu luar biasa. Di mana pun keadaan kita, bagaimanapun ya tadi sikonnya kita, itu di tempat lah. Kadang jua takwanya kita ini ada kalanya menggiring hati, menggiring hati. Ketika hati bahagia, senang, mungkin takwa kita meningkat. Ada orang nang kaya itu tuh. Duit banyak, misal. Ada sebagian orang nang duit banyak, rajin ke masjid, muha ni cerah, ceria, bah bilang senyum tarus. Kenapa? Dompet kandal. Beisi duit tuh. Rajin ke masjid, rajin sembahyang berjamaah. Tapi ketika dompet tadi menipis, ada ubah kaya itu nah. Nang asal waktu duit banyak tadi balum azan subuh sudah di masjid. Nah, ketika dompet menipis, masbuk tarus sembahyang subuh. Masbuk tarus. Berarti masih kita ini takwa kita dalam keadaan belum haitsuma kunta lagi. Masih tergantung situasi. Nah, jadi maksud Rasulullah ini kondisi bagaimanapun, keadaan bagaimanapun, tetap takwa kita ada. Terkadang pula kita, takwa kita ini ada kalanya ketika kita berada di hadapan orang, orang banyak. Waktu ada kekawalan misalnya nih, wah bilang sumbahyang banar sunat. Waktu di masjid sumbahyang banar sunat. Toh kenapa ketika kita di rumah dengan waktu yang sama, misalnya nih, biasa mun ke masjid umpat sembahyang berjamaah, juhur tuh qabliyah ba'diyah digawi ketika kita sembahyang di masjid. Toh misalnya suatu saat kita sembahyang juhur itu di rumah, kenapa qabliyah ba'diyah kada kita gawi? Berarti takwanya kita masih mungkin karena ada orang lain. Atau ketika meninggalkan maksiat tadi, ketika ada kawan, ada orang lain di sekitar kita, kita tidak menggawi maksiat, tapi ketika sorongan, nah, bisa tegawi akan maksiat tadi. Waktu ada kawan mau pina bapijim ja binian lalu membuka aurat tadi, pina nang kaya setengah wali nih, kada handak melihati. Kawanan ada, kawan ada, apalagi kupiah tajakan, kupiah haji sudah, supan ya kalau. Tapi ketika seorang sorongan, pakaian-pakaian biasa, wah, mata kada kajagaan. Buncusan pinandu melihat sudah. Nahap noh pulang, mengamera pulang misalnya nih. Nah, berarti takwa kita masih karena ada orang. Jadi melatih kaya itu nah. Maksud Rasulullah, latih ada takwa di hati ikam itu. Sebagaimana ikam misalnya waktu di masjid khusyuk dan hadir hati kepada Allah, tidak mau maksiat, tidak melihat yang diharamkan. Kaya itu jua ketika ikam keluar dari masjid, hati ikam hudur, khusyuk, ingat selalu lawan Allah, bahwa kita ini selalu dipandang, dipantau, dilihati oleh Allah Ta'ala. Maka ketika keluar masjid, kaya itu jua tanamakan. Aku handak melihat orang buka aurat, ya Allah Ta'ala melihat, Allah Ta'ala tahu, kada jadi kita. Meskipun kawan kadada. Takwanya kita itu jua ketika dalam ibadah. Adakah orang kah? ketika kita terbiasa melakukan hal itu, misal dari sumbahyang qabliyah ba'diyah dalam masjid atau di musala, ketika kita di rumah, ya, laksanakan jua. Jangan takwa tadi karena ada orang atau di hadapan orang lain. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, dan ketika ikam ada melakukan suatu dosa, wa atbi'is sayyi'atal hasanata, maka tebus gawian dosa tadi dengan nang pertama, al-hasanatanya apa nang pertama? Ai at-taubah. Lakasi ikam bertaubat jar Allah Ta'ala. Tegawi dosa, taubat. Tegawi dosa, taubat. Ya. Melihat nang diharamkan, astagfirullahaladzim, taubat. Tegawi dosa, misalnya telalaikan sembahyang sampai mengqadha, ya kah, subuh bangun misalnya jam 8, astagfirullahaladzim. Sembahyang qadha subuh, istighfar Allah Ta'ala, astagfirullahaladzim, ulun salah ya Allah, mengakui. Nah, itu mengikutkan akan mengganti akan dosa tadi dengan kebaikan. Kebaikan yang pertama apa? Taubat. Taubat kita kepada Allah Ta'ala, tegawi dosa tuh. Nah, kemudian memperbaiki diri. Artinya berniat di hati kada handak menggawi akan dosa lagi. Berniat. Perkara kena tegawi pulang, itu manusia tuh kayak itu. Ya kan? Itu kada menghulut Allah Ta'ala lah, guru. Kada. Kita selama hidup pasti ja ada salah khilafnya ngarannya. Cuma nang ngaran taubat ini jangan pernah putus dari diri kita. Tetap minta ampun lawan Allah Ta'ala. Tegawi dosa minta ampun. Di hati mudahan ya Allah ni kada lagi tegawi. Tapi dudi-dudi tegawi pulang. Minta ampun pulang kita. Berniat kada handak menggawi, maulangi. Kaina napa-napakah pulang. Nya ngaran iman tu turun naik di hati kita ni nah. Barataan. Turun naik. Makanya di antara memperkuat iman itu, ujar Rasulullah, napa? Dengan kalimat la ilaha illallah. Itu di antara memperkuat akan iman kita. Jaka bahasa tu dicis iman tu nah, iman di hati tu nah kayak HP tu. Bilanya dicis, kalau diisi ulang, nah, bertambah dayanya tuh. Nah, ketika bertambah daya tadi, jaka umpama sintar tu dicis tadi betarang, bilanya tarang, imannya kuat, insya Allah takurang menggawi maksiat tu nah. Kenapa jadi tegawi maksiat? Keimanan kita saat itu dalam kondisi lemah baterai. Jaka bahasa HP itu, baterainya lemah. Amun imannya kuat, kada mau menggawi maksiat. Lalu kayapa cara memperkuat iman? Di antaranya tadi dengan perbanyak zikrullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kemudian dengan hadir sering ke majelis-majelis kebaikan, majelis ilmu, majelis salawat, majelis zikir, ya. Nang di situ di majelis ilmu, oh, diterangkan bagaimana tentang nasihat-nasihat agama kepada kita, sehingga hati kita nang imannya lemah tadi semakin memperkuat dengan barakat ilmu nang kita dangar. Kemudian majelis salawat, dengan barakat kita memuji Rasulullah, keimanan kita insya Allah makin meningkat. Dengan zikrullah, majelis zikir, ya kah, majelis qiraatul Quran, kada bisa membaca, mendangar barang. Yang penting sering-sering hadir di dalam majelis kebaikan. Itu tuh. Bila sudah kawa kayak itu, ketika kita tegawi akan maksiat atau dosa, kemudian wa atbi'is sayyi'atal hasanata tadi dengan bertaubat dan diikuti dengan pulang mengerjakan akan amal ibadah, tamhuha, niscaya akan menghapus daripada dosa kita tadi. Dosa dengan hak Allah Ta'ala. Amun dengan hak makhluk, oh, kada kawa. Amun kada kita berurusan lawan makhluk tadi. Pian mengakat tanah urang, misalnya nih, sadar, taubat, ya Allah, ulun bertaubat, salah semalam mengakat tanah urang, minta ampun lawan nang ampunnya. Bulikakan patuk nang sebujurnya pulang nih. Kada kawa patuk nang tetap pian kakat, bertobat lawan Allah Ta'ala, kada cukup. Itu beratnya dosa ini bila berkenaan dengan haknya makhluk Allah Ta'ala. Perlu baasa kita nih mendatangi, barelaan jaka bahasa kita. Mun Allah Ta'ala kapan saja, di mana saja, selama ikam menyadari itu kesalahan dan mengakui ikam salah, aku buka pintu taubat, jar Allah Ta'ala. Batasnya apa? Ketika matahari terbit dari barat atau sudah ruh di hulqum. Nah, pintu tobat ditutup sudah. Kada kawa lagi. Ini ketika di sini sudah ruh, ditampaiakan tempat orang nang taat melihat surga, orang nang ahlul maksiat atau orang kafir, mun kada surga neraka di dunia apa di akhirat tuh. Berarti munnya kada surga berarti auzubillah min dzalik, ya nang abut kalabakan mati itu ditampaiakan. Nah, kada terima lagi taubat. Mun sudah di tenggorokan nih ruh, justru saat-saat nang kaya ini nang masih sigar nih, handak bertaubat, handak berbuat baik, ayo. Jangan mahadang tuha kah jar buhan biker nih, anu ke masjid. Tapi ke masjidlah sampai tuha. Nah, bagus, mantap kata-kata buhan sidin nih. Jangan mahadang mati ja hanya ke masjid, ya kah? Tapi ke masjidlah sampai mati. Nah, bujur jua tuh, ya kah? Ini kada suah lalu ke masjid, kada suah. Satu-satunya ke masjid ya itu tadi, dibawa orang sumbahyang kipayah. Disumbahyangkan orang di masjid. Nah, nyari itu nang mau ke masjid. Waktu hidup napa kah? Model kaya bamusuh lawan masjid tuh. Nauzubillah min zalik. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Dan pergaulilah manusia itu dengan akhlak yang baik, akhlak yang bagus. Sebagaimana Rasulullah diutus ke alam semesta ini, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Aku diutus ke dunia ini untuk menyempurnakan akhlak, membagusi akhlak. Rasulullah ini teladan bagi kita, contoh bagi kita dalam segala aspek kehidupan. Di antara akhlak nang baik tadi napa? Di antaranya bahwa kita berniat dan berusaha selalu untuk berbuat baik lawan urang, lawan makhluk Allah Ta'ala, siapa jua pun. Tidak peduli orang itu baik atau kada lawan kita, peduli atau kada lawan kita, yang penting kita baik lawan urang. Apakah orang membalas kebaikan kita dengan kebaikan atau tidak memperhatikan, atau bahkan kemungkinan terburuknya ketika kita berbuat baik inya malah berbuat jahat lawan kita, akhlak terbaik tadi napa? Tidak mempermasalahkan itu tuh. Artinya ketika aku berbuat baik, tujuanku napa? Allah Ta'ala, Rasulullah ridho, cah, cukup dah. Perkara orang membalas dengan kebaikan atau perkara orang mungkin kada membalas kebaikan tuh bukan urusan kita. Yang bahasa ringkasnya, yang penting aku baik lawan urang. Stop dengan situ aja sudah. Artinya ketika kita mampu berakhlak kayak itu, tidak akan ada rasa kecewa di hati kita, tidak akan ada rasa sakit hati di hati. Amun kita berbuat baik kemudian kita ini ada, jaka bahasa Banjar nih, meunting sesuatu dari urang tadi, harapan kita bila unda baik lawan inya, nah mudahan inya baik jua lawan unda. Itu kan ada harapan, ada keinginan nang selain daripada ridho Allah Ta'ala tadi. Bila ada nang kaya itu di hati kita, kada menutup kemungkinan akan kecewa hati kita. Sebab urang tu kada berataan beakhlak baik. Ada urang nang kita tolong, malah nang kita tolong ni menyakiti lawan kita, menzalim lawan kita. Ayo, ketika hati kita tadi nang handak menolong urang supaya urang menolong lawan kita, fakta kenyataannya inya malah kada peduli atau bahkan menzalimi, menyakiti kita, pasti kecewa hati kita. Sampai kena taungkap di muntung, taucap di muntung, bah, dasar kada tahu berterima kasih nyawa si anu tu ja. Tuhuk digaduh, tuhuk dibantu, haru wahini nyawa ja. Jangankan berterima kasih, Nomor HP gin beganti wahini jar. Nah, itu tuh. Ya kah? Tuhuk minta dukung guru ai jar. Caleg nih misalnya. Tuhuk minta dukung, bah bilang handak jadi, bah tetamu tuh senyum, salaman guru ai jar. Hah? Mbah jadi aru kada heran-heran guru ai jar. Lalu ada rasa sakit hati di hati kita. Nah, ini nang agama melarang ketika kita berbuat baik tadi, maunting atau ada niatan urang membalas kebaikan kita dengan kebaikan jua. Ada kecewa kena di hati. Tapi ketika kita sudah berprinsip menanamkan di hati bahwa aku berbuat baik untuk ridha Allah, ridha Rasulullah, titik, nyaman am sudah, lapang hidup. Kada memperhatikan lagi kita urang tuh baik kah kada lawan kita, kadada urusan lawan kita. Yang penting Allah Ta'ala, Rasulullah ridha lawan kita. Jadi mudah-mudahan kita barataan, mudahan kawa tunggal dikitan mengikuti akhlak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya apa? Kasih sayang lawan anak yatim. Itu tuh. Kemudian pulang memperbaiki pribadi tingkah laku kita. Kemudian meningkatkan akan ketakwaan kita, bahwa di mana jua pun nang ngaran takwa tuh harus ada di hati kita. Entah berada di tengah-tengah orang banyak atau sendirian, entah berada di tempat yang baik, tempat ibadah atau di tempat mana jua pun, tetap takwa itu ada di diri kita. Kemudian perbaikilah akhlak kita dengan berbuat baik kepada orang lain dengan niat Allah Ta'ala, Rasulullah ridho lawan kita, titik. Mudah-mudahan kita barataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Ala ma nawa bihi syekhuna. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya rahim, wa'fu anna ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma wa zidna 'ilma wa zidna 'ilma. Allahumma rzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran wa batinan ya arhamar rahimin. Allahumma stajib du'ana washfi mardana warham mautana wa yassir umurana wa mu'allafati qulubina wa abdanina waqdi hajatina waqdi hajatina waqdi hajatina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.